Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag kita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Cynthia, nga iti agdamaket adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan a Cynthia, may saak nga OFW dito'y Singapore. Addaan asawa ken dua nga anak di tapagilyan tayo a Pilipinas. Iti unos ti 10 atawan a panagden nami iti asawak, makunak asa anak a nagbalin a naragsak. No apay a naibagak ti kastoy, palubusan nakman nga rod tapno inak istoryaan dagiti paspasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Addan ti asawak. Sino tinakarit, ha? Rumuar, ti makabal, taggubal kami! Agpipinalas tayo, ano kayo? Okay, di ko na yan! Mabuti ka! Awan, ti kabutin ko! Awan! Ay na Diyos ko, nabartak manin ti asawak. Aglaaw-laaw manin ijer. Ay, nakababain kadagiti kaaruba. Uray kumamit no saan adis orasan iti rabi. Ite, kaon mo, awan sa sabitay ko'y biyag. Minobos ko't oras sa naglambas iti araw. Ay na talaga amang babain day ta Anuel. Pay man. Rumag tayo malalaki! Oh! Takrot tayo maggayam! Woo! Takrot tayo! Awan makabal kanyak! Anya ka din, Noel. Agparbang ka kumamat. Dis orasan iti rabi. Makadisturbo ka kadagiti kaaruba. Sasawamat siya, Cynthia. Tumal na nga mo mga dita. Di mo kaya tutubang nga. Isi na kanto ba? Hindi nga natagal na. Hindi nakpakibiyangan. Aramidag tigay kayad ko. Ngam Noel, nakababain ka dagiti kaaruba ti kastangar aramidam. Kayat mo aya nga idarumda ka manan gapo iti panaglaaw-laaw mo iti teng-teng nga na trabi. Talaga ko na. Ah! Anay ko. Anay ko. Gunggunam. Nung ko na ka, tumal na ka. Tumal na ka. Nawatam! Cynthia, bakit? Cynthia! Pero basta tilangam. Sa dino tinagapwam. Kasi lagdardaras ka man. Bakit? Mag-isagana kayo ti pagsukatak. Itilas ud ti makadomingo. Kan dumapya ka sa pulang ta. Ikargam iti traveling bag. Kalpasan na. Magnakay ti likod. Klabi iti lukan. Urayan na kidain. Ha? Anya, angam apay. Awakan yung tagupayas ako. Basta tumpaling ti bagbakan ka. Alang agunay kan. Anya ti makagapo. Ibagam, iti kasta amok mater aramida. Ay, unay kan aya. Adda ka namang pirpiro kanyak. Asino? Amang ano dagiti nakaringker ko iti palutan iti namin sa ngaltaw. Isopartakang taggunay Cynthia. Amang ano makita data ditoy. Ay, o sige, mabiit lang ang ngarod lakay. Sa dino ti ayan ti asawam, Cynthia.
Adda di talikod nanang. Agin indayon iti sirok ti mangga. Anya manen aya ti inaramid ti asawam ti imay kayo manen nagpakni dito'y balay. Adda ka numanin binugbog na ijay lugar da nanang. Anya? Sinaorda ka nung amin iti nagtutulagan da apos na. Iso nga impakat namanen ati kinabarumbado na. Ay una yan. Kat imbag ano di da birukan ti asawam. Kaya't ko asawan, ang mga nubal sundan daw gapo iti kasjay nga inaramid na. Day tamot nga rod ti kanayon nga idandanag ko nanang. Apay, saan ka di akabaalan abagbagaan da abalayan? Awan met mabalinan da nanang. Ngamin, adayo an naturturay ni Noel. Anay ko! Gusto ko mamatan Noel. Maasi ka. Amom lang arudan ang masigo ka. Ngam kabilin naklatan. Gusto ko man pangasim. Masiguradong ka di asyak ti ama ti sikog mo. Ha? Noel. Ang mga noodamot sa bali apa kinanaigam. Kabayatan ti kaawan ko diti balay. Anya ka ka di Noel. Sikat ti ama tininawag. Awan sa bali alalaki iti biyag ko. No saan lang asika. Amom dayta. Hindi kag sangit-sangit Anay ko timag. Di mo tiritiran. Pangasim. Masaksakit anak Noel. Ika mo man tingiwat mo ha. Maringringak iti kas taunay. Tumalnaga ko naklen. Kaya mo bay? Tibok ko. Di na pungutan Noel. Anay ko. Siguradong layon sa bali alalaki mo ha. Tano bilang madoktarak nga dadalakim. Tanlaan at tati maramanam. Nawatam! Nasaya at mat na nakariing ka Noel. Anay ko, nagsakit tulo ka. Oh, Kastang unay manen abartak mo idirabi. ay, ako ay. Pasensyakan ba kita? Diyak malagip-lagit tinarami ko. Noel, pangaasim. Husto kumamat din ti panaging inom mo iti arak. Uray kumamat no di nakabilan. Ay ko. Uwan. Diyak pala akong minumita. Kasala hangover namin. Aywan. Nakaluto ka din. Mabisin naksa. Di mo kumamat iyalang-alang ti ibagbagakan ka. Para matlaang iti pagsaya atam ti ibagbagak, Noel. Uwan ka di. Nala. Ingka nga rin isagana ti pagar mo sa ranta. Mabisin ako na yan. Kanya nga taaya, ti kasayaatan nga namiden ta iti anak ta bakit? Iti kasta, agbalbaliwan iti kasta nga alabid na. Hay, day tangarod matikan ayon ko asaludsudan lakay. Ti amaw, agbalbaliwan, gaputan ng asawan. Agam, saan man? Tanakarkaro pa'y din ti kinamamartik na. Kiti maday, kabilin na pa yan, kasawa na. Ay, kinapodno na, kagap-gapo ni Kapitana dito'y balay lakay. Sabi nga may di kapitana bakit? Ada kanu lalaki anapan nagreklamo ija barangay hall. Binugbog kanu ni Noel. Anya? Ne, sino nga ikanuday ta lalaki? King taga ano? Taga kabangibang a barangay lakay. Ket asawa kanu ti babae ti anak ta. Anya? Kaya't mo asawan at na babae ni Noel. Ay, aging gaita. Kasladyak payla ang mamati kadagiti na amuak. Agam mo husto ka lakay. Adda babae ti anak ta. Naamuak amin dayta ka ni Kapitana. Nasken ang makasaritak di anak tabagay. Saan na rumban tagas-toy nga aramidin na? Apay, anya tinapasamak sincha anak ko. Tiniliw dagiti pulis ni Noel, nanang. Angam, apay, anya ti makagapaw. Adda manen gulo ana pasamak idirabi ijay ili. Kat adda nalawanan ni Noel.
Nadonor ka no ti rupa ti binugbog na. Iso ang nagdarum ti pamilya ti biktima. Diyos ama na nga ase. Saan lang nga dayta? At dapay may sana amuha. Anya dayta anak ko. At da babae ni Noel nanang. Nay, kasanom ko maanaamuan anak ko. Kadwa dagiti pulis ni Kapitana itay. Kat naibaga na ti reklamo ti may papani ti asawa. Ay, Ngamuray no kasta. Masapul ang makarwarmat lang ni Noel iti pagbaludan. Nang runa kat umadahin ti panagpasngay ko. Cynthia. Anya ti aramidan tayo nanang. No saan tayo ang makapagpiyansa? Sigurado ang mabalot ti asawa. Mala, di kan agsangit anak ko. Bayam nakasaritak ni tatangyo. Pagsaritaan me no anya ti rumbeng nga aramidan tayo. Anay ko. Ah. Ti tiyan ko. Ne, apa yan, Cynthia? Nagsakit ti tiyan ko nanang. Tulungan dak ko ma. Ah. Anay ko. Ay, Diyos ko, abangan no aganakan. Kumusta kayo matan ka ni Noel, anak ko? Kasla nabayag matan nga awan na kairamramanan na agulaw. Naku na yun nanang. Banag apagyamyamanak unay. Manuabulan matan manipod day dinaudi agistay na nakabaludan. Malaksid iti dayta. Saan mat unayan nga agin inom iti arak. Tunggal sumangpat nga agapo iti trabaho na. Aw-awiran na mat ti anak mi. Kasi ita, awit-awit naman ni baby. Ay ket, nasaya at nga rod ano kasta. Napabot ngan siguro idi tiniliw dagiti pulis. Nalabit akas ta nanang. Imbaglaangan ata ada nangalaan nyo iti kwarta a pinagpiyansa na. Kinapudno na nanang. Madama pay laang abay-bayadan mi ti kwarta nga inutang mi. Anausar na iti panagpiyansa na. Kasta aya, kunak nunang tedda abalayan. Wan, nang tedda. Ngam kurang. Iso ang kapilitan nga imutang kami. Ay, saan abali Tinapatag ita, nagbalbaliwan ti asawam. Sapay ko mga rod tapod no ang nagbalbaliwan ni Noel, nanang. Kaya't mo asawan, masikog ka manan, bakit? Wan lakay. Ay na, nagsayatan ako kasta. Agbalinan at duwa tanak ta. Sapay ko ma, tababae mo't ni may kadwa. Wan nga rod lakay. No babae ti may kadwa, uray huston ti dwa nga anak ka. Ha? Ne, apay nga. Wan iti kasta, saan tanto amarigatan para iti panagadal da. Ne, kaslatagi ba si tumatlauna yung ti kabailaksin siya? Ha? Ay, saan mo't nga iti kasta? Ti kayat ko asawa. No di mo kayat ti adu nga anak. Agsinatan. Noel. Di naklapdan iti pagragsaka ka. Tanulapdan na. Agbabaya. Anya? Sana ka mga raprabaksin siya. Dayta ko matikanayon alaglagibam. Noel. Oh, apay. Kasladyak mo tan makitkita ti motor. Sa dino ti ayan na. Ha? Ay, kwa, bakit? Nangipanam iti motor, Noel. Awan bibiyang mo. Kun maysa, apay aya abiro kam tibanag nga awanen. Anya ti kayat mo asawan. Awanen! Inlako kong! Ang apay. Among ka di ang nagrigrigatak tinaigatang iti daya ang motor, ha? Sa dino tinangipanam iti naglakwam, Noel. Sa dino. Aday ta ka balan sinsya. Agaramid ka manan iti jak magustuhan. Apay, anwam ko mati kwarta. Tumal na ka na. Nung ko na tumal na ka na eh. Anya? Ay. Tasyak pa yan ti agaramid iti di mo magustuhan. Kat no si kamot ti agdadatang anak kabasol. Sardig anak man si Kasinja. Ha? Ulay kamutan, Noel. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam saan mat gayam. Sumardeng kan. No di ka payla sumardeng. Pagtalawin kan dito balay. Anya? Nalawag mat sigurong tinangag mo. Planok ti agabrod, nanang. Agabrod ka ko nam, Cynthia. Wala nang. Kat no bilang mapagasatan na. Ibatik kada kayo dagiti anak ko.
Amo ka din ni Noel day tapanggap mo, anak ko. Saan nanang? Kan may awan panggap ko amang ibagakan ko na. Ha, Sigurado nga min adinak palubusan. da abalayan ngay. Nasaom ka din kadakwada. Kasaritak to ida pa man ang makaawidak ije balay nanang. Ay, sikati makaam mo, anak ko. Namnamaam nga adda kami laang kanitatang mo itilikudan dagiti plano. Nulakit di ta iso ti amom apagsayaatan yo, di iso ti aramidam. Ang amnay, panunutam kumapay anaimbag dagiti addang nga aramidam. Iti kasta, awan to ti pagbabawyam intundom teng ti aldaw, anak ko. O nanang, di kayag danang. Amuktar aramida. Nabartik ka man. Oh, abay, ang lamom, ha? Kastamla ka din akanayon, ha? Noel, mapmapanan titawan. Dumakdak kalan dagiti anak na. Panunutom kumamot ti panagadalda. Awan parikot iti day ta, Cynthia. Kabalak kita pagadalang kunak manan. Maluma lang nga iti lapis kin papel nga usaran da. Kabalak day tagatangan. Nawadap. Isa siya. Di nagtagtagibas siya na. Bayadang ganto ba? Ay naawan mo, Noel. Dadaulan ti ulong gapo kadagiti bisyong. Di mon ammo ti tangtang-abon. Oh! Tumalala ka man! Tapnam mo! Kabailan ka nga isinan no kahit ko. Isa tumalala ka na. No di mo kahit asinaan ka. Ha? Ha? Pumanaw kahit isang wanak. No di mo kahit agkabilang ka. Panaw! Miss F, nalpas ko nga inasikaso amin dagiti papeles ko adi na pulos nadlaw. Sanan tulaangan na amuan idi adda akon dito'y Singapore. Tunggal umawagak na barbartek ket karit-karitenak iti sina. Iti na minsan nga iyaawag na jakon nalapdan ti unget ko. Isu at tinutupak ket inbagak ken kuana nga agsina kamin. Isu na laeng tatunggal kasaritak dagiti anak ko kasla adayon ti riknada kanyak. Kasla ti kayatda ket makisinubyanak iti amada. Tinasakit sadakla ichat wenno awagan no adda ibaga wenno masapulda. Atapen da paykit din nga adda kano sa bali a lalakik ditoy balasiw taaw nga iti kaano man ket jakpulos na panunot ti maaddaan iti karelasyon. Miss F, anya ka di ti rumbeng nga aramidak. Tuy pagayam mo, Cynthia. Ken ka pagayam, Cynthia. Dakkel akarit iti biag ti maysa nga OFW. Nasakit a panunutan a nagsakripisyo ka nga inmadayo para iti pagsayaatan da. Ngam si kanto paylaeng ti kaslaad da basol na. Ti makunak pagayam ko agurnong ka. Ited mo ti sustento dagiti anak mo. Ngam mangibati ka iti paraken ka. No may papanmet iti kunam apan nakisinamon iti asawam adda amin ken ka a desisyon pagayam ko. Panunutem dagiti mabalin a mapasamak no makisina ka ken rumbeng nalaeng a nakasagana ka iti amin a mapasamak. Kang runaan iti amin, di mo kumaliplipatan ti kumararag iti Diyos. Patsyak, nga iturong naka iti husto a desisyon mo iti biag. Alakastan pagayam, Cynthia, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman.
nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Adtoy manen ti pagayam yo, Freya Simsim, amang kabkablaaw kada kayo amin, iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg sa dinuman a lugar ti ayan nyo ita. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jamila. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Jamila kunam kumalat ta kanyakon. Kitawag asaan mo kuman ada kamatan ti address ko. Jakmat paglastog ngem adda mabalin ti pamilyami. Ado ti negosyo ni papa. Malaksid iti dayta, opisyal pay daytoy iti mismo nga ilimi. Makunak nga awanan ti bero kakpay, ngamin maited damat amin ang masapol ko. Maited da amin adawatek. Iso nalaeng ta nagbalinak asakit ti ulo iti amak. Nang rugi daytoy idi pimusay ti inak gapo iti aksidente. Kasladyak ngamin maaklon idi tinasapa nga ipupusay na. Iso akasla nagrebelde ak. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Abay ngay takalang asumangpet, Jamila. Oh, Papa. Alaunan iti parpaon. Sorry, Papa. Diyak mat na napuputan ti oras. Naimasan ni mat ngaminan tinag-happy-happy ka dagiti barkada. Kasta ka nila tantar aramidam iha. Amumet nga dabay klasem intun biga. Abay, di mo ay mapanunot nga amangan no makaala ka itis takin. Gapoy tigas tangar aramidam. San lang na ita? Amangan no mabaybay ampayan ti panagatal mo. Gapoy ti kalayon a panagin ilumyo. Na. Relax, Papa. Saan to ang mapasamak ka? Promise. Oh. Isardeng mo kumantere na being nga irurwaryo ka na kita barkanam. Nalasakitan ang babae kat nabarbardag. Kan maysa, nakababay niya. Ay lang iti baga na iti tao nung makita na ka na barbardag. Ibaga na ito kita ladyak ang mga disiplinaan ti anak ko. Sana bali ko ma, no sa anak nga opisyal iti munisipyo. Don't worry, Papa. Saan kami matabas na umiinom kadagiti public places? Oh, talaga natangkad ti ulom. Makaturturog akong Papa. Inton maminsan tulangan dito pa ng sermon niyo kanya. Okay. Good night, Papa. Simbagpot kayo gaya man, Sir Martin. Wan, manang Sonia. Ni Jamila, simbangpet ka rin. Ay, wan, sir. Nga marimwarmot laang. Anya? Ne, naparan naman nga. Sinundumot ni Jomar, sir. Ijay da kanurwar amang rabi ay. Lukas ta. Dayjay maran at Jomar ti kaduana. Ti amok at nobyo na ni Jomar, sir.
Kinapodno na. Adayotrik nakiti day jaya joma. Nakapres-pres ko. Panagkita kat sana nasayat nga impluensya day jay itinak ko. Ay naagpadata, sir. Ang umno ibaga tayo day takin ni Jamila. Sigurado asaan mo't laeng adungag. Amangan kit day no agungot pay. Ay, natangken at talaga ti ulok tinak ko. Ti ko langan sa ammo na aminan ama ipapaniti biyag. Panagkunakit nasken amang sapul tayo iti ebidensya. Tapno maya dayo tayo ni Jamila iti dayjay ajumar, sir. Anya nga ta, no ipaimbestigayo ni Jomar, sir. Kaya't ko asawan, ipamanmanyo, iti kasta, maamuan tayo ti pudnaw a kinatao na. Hi, Jam. Oh, si kamit gayam, Chris. Okay lang ba ngay tulod ka manin ton madamdama? Sorry, ngam saanan amabalin. Ha? Ni, apay nga Inaklon ko ni Jomar. Anya, ang Jamila, adan asawa ni Jomar. Wan, amo, Amom, ngam inaklon mo latta. nagsinadan, iso nga awan nga rudan parikot. Jamila, sa balilat tanong ka ba ilan nakaapakasaran ti may sa lalaki? Huston, pasensya kan, ngam saanan nga agbaliw ti desisyon ko. Kasano, Jamila? Sumurot ka di kanyak, ama pa ni Bagyo, hintun rabi. Next time na lang, Jomar. Anya, abay, di mo't nagtulagan tanda ito. Nakabukak pa yan iti hotel para ka data. Masakit ni Papa. Jakmat kaya't abas ta iba tilatan akas diti kasasaad na. Doktor ti kasapulan ni Papam, saan ka ka? Iso ama balim mo tangarod a panawan. Jomar, di makalak ano agsakitak kat saan apulos a pumanaw ni Papa Ige Balay. I-cancel na amin nga appointment na kat bantayan na aging gang aging baga. Kaya't kumat nga aramidan ti kasyakan ko na. Nang runa itataadan edad na. Atakin ka dayta. Kaano na ngay ngarod a pagbigyan, Jamila? Anya ti kayat mo asawan, Jomar? Tigayat ko sawan. Kaano ti pa nagpasyar na? Kahit kangamin ang makaduang agpasyar. Abay aya nagtangken ti ulom, Jamila. Abay at mo pa'y lang at ay wantay kaya lalaki. Ang mamadgaya man nga tanasawa na. Papa, duwan atawan ang nagsina da iti asawa na. Iso anaway ang arudan ni Jomar. Uray pa'y. Saan nakalata mabaling ngay kalaysa? Kan baysa, agad adal ka pa'y lang. Iso ka pang ahasim. Sinamon tayo dahil Jomar. Asikaswan giti palagadal mo. No agsao kayo mat Papa. Kasla saan nyo anapadasan tinagayat? Saan nadagas ti agayat iha? Ang pilyam bet di may bagay kan ka. Pilyam di lalaki amang itatagkan ka idaltar. Di lalaki responsable kan adan plano na itibiyag. Papa, Jamila iha, itapay lang, aray wamon tayo dya lalaki. Matadahal lang ti masakbayam, gapo ito tayo dya, Jomar. saan Papa? Ay ayatag ni Jomar. Anya, Saan da kamin to ang mapagsina? Saan Apolos, Papa? awan ka rin ti plano yung agbakasyon. Pampanunutag nga rod nga ag-file iti 2 bulan a leave ko. Iti kasta, ma-enjoy mi matyag bakasyon dita Pilipinas. Ay katuan amanang, iti kasta, makapag-inilo tayo man. Wen nga ro dading ko, napayag matanday dinaudya na gawidan mi. Kat, kumusta kayo matan dita? Ni Jamila, kumusta matan? Ay, Dayjay, kasi ti sigod lang tamanang.
Masansan ti panagawid na Barbartek. Diyan mo, no igagad na pa'y tagatal. Nakinobyo pa'y giditer na nasawa na. Iso ngay nung ungtak manan. Anya, ne, apay ngay. Bumalbala sa nga sumuksukir. Mahilig samat ngamin iti nightlife. Huwag nga rod manang. Lumabalin lang ko mga kabilan, inaramin ko, parang iso ti pagnakman na. Ay saan, ading ko. Sana kasta ti umnapan ng disiplina iti anak mo. Kan may sa balasangan di anak mo. Kasaritam lang iti nasayaat. Iti kasta, saan nakarkarong agrebelde. Ay, Mala, bayam takasaritak to ni Jamila Martin. Agar-aramid ka laang itibukod mo nga istorya, Chris. Daddadaalam laang ni Jomar kanya. Iti kasta, agsina kami. san ko dadadailan ni Jomar? Pudno ti bagbagag. Nakita dagiti dua amatak ti babae asal sa labayan na. Naging narakop da pa'y ngaron. Kan nagkiss da iti lips. Sakbay ang pinalugan na iti taksi. Saan lang nga sikat ti babae ti biyag na, Jamila? Huston, jakon kayat amang agpay dagiti ibagam, Chris. Di ka kumagungungat kanya ka. Ngam, luklok ko na ka lang ti lalaki ngay ayatam. Huston ko nakmat. Agpada kayo lang ang kinipapa. Mabalin ka di. Panawan na kon dito eh. Kaya't ko tiyag may mesa. Panaw! Itay ko pa'y nga awagan ni Jomar. Ang jak makontak ti number na. Idi pa'y la na minsan nga aldaw adi na sungsungbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Saan nga taapod no ti imbaga ni Chris? Nga dapay sa bali a babae ni Jomar malaksid kanya. Ay, makapa-stress magkanti kastoy. Awagak man lang ni Novi kandayan. Rumor kami man kat di. Iti kasta, mayaw awan ko ti pampanunutan. Uy, Jam, itay pa'y asang kakitam ti cellphone mo ah. Ada ororayam ngag-text? Makapasurun nga ro dayja at Jomar. Duang nga aldawon asaan ang nagte-text. Jak pa'y kit di makontak ti number na. Ay sus! Amangan mo't no, masaya na siya sa piling ng iba, girl. Makaamumot kan iti biyag na. Talaga ang mas-asara kon iti dayjay alalaki. Sa bagay, maawatak matkit ni Tiriknam. Nang runa kat talaga matagwapo ni Jomar. Uray siyak mata. Aglalaok adnanag kansuron ti mariknak no kastajak makontak ti nobyo. Pwera angaw. Talaga ang seryoso akin ni Jomar. Iso nga uray ung tanak ni papakin ni Auntie Sonia. Jaklat na ikaskaso. Ang agure ka man? Di mat adda ka nun asawa ni Jomar? Wan, ngam nabayagdan ang nagsina. Uy, Jamila, O, apay dayan. ibagam man ti pudno. Pudno nga. Ada ka din napasama kada kayo? Ah. Anya na pasamak nga ibagbagamat dayan. Awan pa yan niya. Os, di nga. Seryoso ka? Hay nako, sardengan dakman da kayo adwa. Apay, anya ti panagkunkunayo kanya. Lalakain a klase ti babae. Saan niya? Uray kaskasano, amukmat asalimat-matan ti dayaw ko. Hello, Auntie Hilda. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawa kayo. Okay kami laang mat dito'y kaanakan. Da kayo nga'y, kumusta kayo matan dita Pilipinas? Okay lang, mat, Auntie. Naibagan ni Papa, mi dinaudi ang nagsarita kami. Akanayon kanu ti panagbartag mo. Ha? Ay, ni Papa talaga. Pati dayta imbaga na kada kayo. Kita ama, amangan mat no mabaybay am ti panagadal mo, gapo iti nalabas a panagin inomyo iti arak. Laglagi pom kumasaan anasaya at iti bagi iti arak kaanakan. Dumadael iti salunat dayta. Auntie, Iha, saan kumanatangken ti ulom?
Tungpalam ti anyaman nga ibaga ti amam. Ngamin, pagsayatan mo't laang dayta. Kas makita mo't, saanan anang asawa pa'y ti amam, manipon pimusay ti inam. Ngamin, sikat ti pampanunutan na. Makita kan mariknamot siguro ti panangipatagkan ka ti amam. Auntie, Mawatak ti riknam, anasapa anawanan iti ina. Ang panagkunak, kat awan ti rumbang apagrebelyam. Ngamin, saan tayo matanagayatan ti napasamak. Nalabit analpas ng ti misyon na dito'y lubong. Isu asinublimat ng ti Diyos ti biyag na. auntie, Jamila iha, balasang kan. Rumbang nalaang nga ron nga anadam ti bagim. Amok nga ado ti agar-aram kan ka. Ngamne, pilyam kumamat ti lalaki amay parbang parakan ka. Sana kumkumpormiting ka pakiboy-boyfriendan. Pilyam jay lalaki amang respeto iti kinababayem. Iti kasta, nalinis ka nga idatag na iti altar. Auntie Hilda. Kang runaan ti amin, di kaagayat iti lalaki nga daanan iti asawa. Saan arumbang amakirelasyon ka iti kasta a klasin ti lalaki? Di mo ibaddag ti karbangan ti pada matao. Ngamkit di, dawatam iti Diyos anamarswa, nga ikan na ka iti lalaki at talaga aparakan ka. Saan kat atay nagumumaanan ti sabali? Di ka kumaagapura. Napintas ka. Isu apatsak adumtang to ti lalaki akagasat mo. Kat isunto ti mangitungpalkan ka iti altar. Auntie. Himit ko na may dinaudan nagsarita ta. Ngay ta nakapagbilyan. Iso na lang ta. Apay nga, titimot pag tinagkitaan ta. Adanas ka na pagsaritaan ta, Jomar. Mapalintamad nga sarita ito, nila. Uno ito apartment ko. Total, agmay may sak mati dyan. Maraming tapay tigay kaya tayo dyan, ani. Sorry, Jomar. Angam saanan ang mapasamak ti pampanunutan. Ah, ang dimot ko na may ayatan nak. No talaga ngay ayatan nak. Ipaay mo nga ron, tikal kali kaguma. Please. Waswasan tan ti relasyon ta, Jomar. Anya. Nalawag tinangag mo. Manipod ita. Putdan tan ti anyaman a relasyon itinagpaitan ta. Lipatan na kon, Jomar. No kasta. Di mo nagkamot lang iti amam. Pampanunutan na lang ang ti pagsaya atak. Nasaysaya atin ti kastoy. Ngam ti maisagmakak. Iso asika. Agbalbaliw kamutan, Jomar. Jamila, Da kayo matgayam, Papa. at nakatirik-rik na, iha, masakit ka ka di. Wala, ang daparikot mo. Ni, apay mat anak ko nayo ti kasta, Papa. Ladlaw ko ngamin, ang masapsama ka matan nga gawawid. Malaksi di tayo ta, kaslasan ka nga gawawid anabartag. Daita ka di, Papa. Sa anak ngamin una yan, asumursurot kadagiti gagayem ko ang mapanagin inom. Kasla kay kayat kumuten ti agigan dito'y balay. Makaturog pa'y iti kompleto nga oras. Sa anak kon ang mapuypuyatan. Ay kesa, lasayal garot ano kasta iha. Kan, in-break kumatan ni Jomar, Papa. Ha? Puno ka di tayo iha? Uwan, Papa. Maragsakrak ko na itaday tanak ko. Nagsarita kami kini Oo. Auntie Hilda. Kat na amiris ko ahusto kayo. Awan na saya at amasakbaya kini Jomar. Malaksid adinak mabalin nga ikalaysa. Di na pa'y amo a respetuan ti kinababae. Papa, sorry kadagiti sakit ti ulo nga impapay ko iti kalabas. Di mo panunutin na tayo ha. Tinapatay kita,
ket nakaamiris ka na, banag apakaragsakak unay. Jamila? Agyaman na. Ngamin, tunggal umayak diti balayo. Ket kasarsaritan ako ni tinasayahan. Sana kasi di. Kasla ka na yun nakakaungat. Si kamot, Chris. Ipalagip mo pa ilaang mataytan. Sabali idi, sabali ita. Kumusta kayo matan kini Jomar? Awanan, break kamin. Siyak tinang i-break kan ko na. Naamiris ko ngamin, asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Naamiris ko matan dagiti nagbitutak. Kat nakafocus ak itan iti panagadal ko. Agyaman ang karot no kasta, Jamila. Kamaudyanan na. Nakaamiris kamatlangan. Nangruna iti panakirilasyon mo kini Jomar. Agyaman akmat, Chris. May saka kadagiti saan anaumaan ang palpalagip kanyak. Iso na lang, tadyak pa'y mabalin nga aklunan ti ayat nga idatdaton mo. Ngamin, masapul apagimbagak pa'y ti sugat to'y puso. Jamila, Sapay ko matamaawatan na, Chris. Diyak kayat ti agbalin ang managing bubukod. Kayat ko at tingitingan ang naimbag tirik na. Iti kasta, nakasagana akto asumrak iti sumaruno a relasyon. mawatan ka Jamila. Ket si sasagana ak nga guray. Kiddawag, abay anak amang tulong ken ka. Tapno aglunit tinasugatan na pusom. Ipatpatag ka unay, Jamila. Sumagmamanulangan abulan ti Urayan, agturpusak meten iti kursok a nursing. No may papanmet ka ni Chris, aging ga itakat jak payla ang sinungbatan ti ayat nga idatdaton na. Ngamkit di, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Isu ti pangibagbagaak kadag iti parikot ko. Isu ti kanayon amang palpalagip kanyak. Isu ti kanayon ko akadwa tunggal rumrumwarak. Jak ammo no aging kat kaano akastoy ti sitwasyon mi. Planok ngamin ti mapan ijay Canada, kalpasan ti board exam ko. Ket no mabalbalin, jak kumakayat ti long distance relationship. Dependen tumatkit di siguron no anya ti mapagtulagan mi kani Chris. Dahito man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Jamila. Ken ka pagayam, Jamila. Nasaya at met ta nakaamiris ka adagos. Dayawon ka, ngamin saan mo a pinanunot ti bukod mula ang apagragsakan, ngamkit di inaramid mo ti rumbeng nga oray sikan ti masaktan. No may papan iti ipupusay ti inam, nasken nga aklo namon ti amin. Nalabit nga aging galangan ijay ti inted ti apo abiyag na. Banag, amang patibker kumakin ka. Aramidem kit di daytoy nga inspirasyon. Tungpalem no anyaman dagiti inbilin nakin ka. Kasta meten ti amam ken ti ikit mo. Iti kasta, agbaligi kanto kadagiti plano kan arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam Jamila, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.